ase. Ki naam ase? Moi la naam tu Kibenile ase. Kibenile. Kote thake? Pfutsero. Pfutsero. Chakhesang. Chakhesang. Acha. To apuni laga bemar tu keneka thakisile? Moi tu first te hole bleeding thakise. Bleeding thakise, acha. Bleeding 2 months, more than 2 months bleeding thakise. Etu pra moi jaine Phek te treatment kurise. To takhan tu machine nathaka pra moi ke refer kurine etu Pfutsero hospital Kohima te dise. Acha. To tate jaine check up khan kurise. Kiba kibi khan test kurisile, cancer third stage te ase koise. Cancer third stage. Acha. Third stage ase koise. Aro tate pra surgery loise. Aro surgery loa piche te kineka koise? Etu piche te moi ke Dimapur te jaine radiation khan kuribi, chemo lobi, aro Guwahati te jaine inner radiation bi lobi koise. Hoile bi moi dawai tu Isor tu banai na ase. Hoile bi etu bisas thakia nai, inia la nohoi, hoi. Hoi, hoile bi Isor tu moi la jiban dise, etu pra moi bia hobi, bhal hobi, muribi, bachibi, Isor la hath te jai jabo kuni moi sida yate ahi jaise. Acha, aru etia gao keneka lage? Etia tu eku problem nai. Acha, thik ase. Ki naam asile? Kuvenele. Kuvenele Chakhesang, tai Pfutsero te thake. Tai laga bemar tu eneka ase, tai etia koise hoile bi, tai first tu la bleeding 2 months kurise bole. 2 months bleeding kura tu tai koi, Phek laga hospital machine nai. Kohima te pathaise, tai Pfutsero hospital te ase. Tate pra tai laga gao tu saise. Tai la AIIMS surgery kurise, operation kurise. Kura piche te koise, apuni tu cancer third stage te hoise bole koise. To tai khan tate pra koise, apuni referral te jabi, aru jaina Guwahati te pra jabi. Kintu tai koise, tai tu etu bi nai jai kena, tai Jisu ke biswas thakia nimite, tai biswas loi kena Jisu ke morom lobo bole, tai bi Jisu bisara aha nishina. Jisu tai ke bishi morom kuri dise, Isor tai ke bishi modot dise. Ki nimite koile, tai laga biswas nimite ase. Tai nijor biswas thakia pra Jisu tu tai ke morom kure, tai laga cancer third stage te thakia tu tai etia tu bhal hoise, Isor naam pra bhal hoise. Tai bi Jisu laga naam tu declaration kuri ase. Kon kon hole bi biswas thakile, eneka amar blessing pa nishina, apni khan bi pabo de. Tune dukh sukh thakile biswas kuri Isor ke bisaribi. Na tai bi etu koi ase, thik ase. Aru eneka ase, tai tu yate aha tu ami khan la Nazareth Prayer Center para tai ke bhal kuri dia nai. Hoile bi tai nijor laga biswas nimite Jisu hi tai ke morom kuri dise, tai ke bhal kuri dise. Etia tu ami khan bi Isor naam pra tai bhal hoa nimite tai ke Isor naam pra release dia ase, tai jabo pare hoise. Aru tai tu etia tu ami khan sai laga tu eku complain nai hoise. Jodi tai ami khan bhal hoise bole tu tai bi nijor laga tai laga gao tu feel paise janise. Tai bi nijor hi jodi kineka ase, hosa na nai koile tai sabo koile jana kun laga hospital te poila tai laga bemar saise, etu jaga te testing kuribi, negative na positive ase, tai hi janile bhal. Ami khan bhabna to. Kile mane ami khan doctor nohoi to. To ami khan pra bhal hoise, hoise koa tu kunuba manu tu doubt bi thakibo. Kile mane cancer third stage te thakise. Doctor phale, phale, phale jabole koise, tai najana ase. To ami khan Isor naam pra sa tu, Jisu ami khan modot dia nimite, Jisu ami khan morom kuri nimite tai tu bhal hoi ase. Ami Jisu naam pra tu release dia ase. Kintu tai, jitu tai bi yate ase, biswas nathake. Kinka doubtful thakile, jana kun laga doctor logote saise, etu jaga te aru check kuribi, aru test kuribi. Ami khan koa tu hosa na nai apuni janibo de. To bishi khushi ase. Apuni etia tu bacha ase. Apuni khan etia tu Isor laga kam aru bishi kuribole para laga din ase. Apuni khan bi jana nijor laga bosti te, nijor laga church te, nijor laga jaga te, sathi khan ke bi loi na apuni bi dukh sukh te Isor pra ami ke eneka morom ase, Isor laga witness bi kuribi, aru tai khan nimite prarthana kuribi, church te mondoli khan ke bi modot dibi, pastor deacon khan bi sob mili kena Isor laga kam tu kurile bishi bhal ase koina apuni ke khushi kotha apuni koi ase de, aru Isor te poribi. Praise the Lord. Praise the Lord.